Iya. Wah gila sejam guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sorry ya bersih mulu nih. Lagi pilek. Aduh ini gak selesai lagi nih orang. Sejam setengah diisi dengan ini ya. Suara ayolah cepetan lah. Ini jatuh ya guys. Jatuh kan nih. Oh shit. Ini jatuh. Kalau kesini ini nggak ada tempat lagi guys. Tuh, gue lupa lagi jatuhnya kemana anjing. Apa kita harus kesini jatuh guys? Yang pasti kita harus jatuh juga sih. Seingat gue tadi tuh gue lewat sini emang. Terus gue ke sini kan. Oh. Sini lu mau ribut lah. Bener ternyata benar. Yang nyelamatin suara kan kita. Gak bener jatuh ke bawah terus ya. Enggak guys. Kesini nih. Shit, you're gonna die. Nah, ini dia. Gak usah save lah. Gas. Kan kesini terus. Ada gak sih kotak? Lalu guys, ini takutnya ada kotak, cok. Gak ada ya. Awas Agumon nih, ngalangin aja. Ini video udah lama nih. Udahlah, jangan sosokan juga lu Agumon. Sora. でもそれだけじゃない。俺があの時失ってしまった大切なものだ。太一さん。うわー！やったー！やったやったな太一。ー。Let's go。ソラ君のところへ。ああ。Maju。ソラ。ナナモン、空を返せ。太一、そっちは偽物よ。 Oh harusnya yang nyelamatin si ini ya. 空のコピーを作ろうとしているの。 Yang nyelamatin si ini ya. Kenapa si Yamato cuma berdua doang? 空。 Jadi ntar Sora gabung sama Yamato sama ini ya. Oh iya.
Wah, ribut lagi. Alright, let's go. Berubah bro, semua harus berubah. Kita bikin break aja gimana ya? Beco hold. Kita bikin break aja guys, gimana? Lalu support aja guys. Red Antler, let's go. Tapi kelamaan gak sih? Kelamaan guys. Kelamaan. Bantai aja lah. 300 doang anjing. Ini dia nih yang ngeselin nih. Bisa nih. 300 doang. Kayak lu mending Red Antler dah. Battle Horn. Efek lu lebih berguna bos. Aduh, dia mulu yang kena ya. Nah gitu dong. Lo, 2 kali dong gua. Gitu dong naik level. Death break. 紋章とデジバイスは返してもらうぞ。ソラさんは無事です。 Kok Sora jadi gede gitu? ありがとう大地。みんな。 Nah gitu dong. 大丈夫かピヨモン。ソラ、ピアモン。バカな。 Ya ketemu ya Temon. 遅かったわ。大地、成功したみたいだな。ヤマト。ああ、みんなのおかげだ。デモンへの復讐は誰にも邪魔させない。暗黒の力に吸収されて消滅してもらう。 Nah iya nih lagi ngamuk Nanomon ya. Sama ultimate kan. Nanomon sama si Katemon. Yeah. ソラ、紋章とデジバイスを。ピアモン、みんなを助けて。任せて。逃げましょう。 Right, let's get out here guys. Udah Pio, si Soranya masih ada aja.
逃げられたったけど、あんたはここで終わりよ。お前も道連れだ。 Nih ada mau 離しなさいよ。 juga here with you. Yeah.